In Chapter 1, Labor Economics Definition and Significance, this chapter we have objective. This chapter we hope that all of you understand the significance and definition, significance and definition of labor economics, and finally, after you learn this chapter, all of you can explain the definition of labor economics, and you can employ economics concept to analyze the labor market situation. Okay, move on. The definition and significance. First, definition of labor. The perspective of labor economics and significance of labor economics. First, we're going to tell about the definition and then perspective and significance. First, definition. The definition we have both narrow and wide definition. Narrow นะคะแบบแคบใช่ไหมคะ It's แบบ more specific. Specific in workforce ตัว labor เลย workforce. And how intelligent they have ฉลาดแค่ไหน and then how much of working hour man day, we call man day. In general, man day equal to 8 hours. And why definition? But the why definition is labor in economy, in country. And intelligence and effort to enhance the growth of firm. We move to firm, and if labor they can move the firm or not. Man day that affect productivity. See, man day here and man day here are different perspective. If we see through by the narrow definition, the man day here is personal, personal, individual. But man day in this wide definition, we going to think about the MPL in overall picture. Overall picture. Remember, MPL is how much of total product change when L change 1 unit. What are definition of workforce? We have four definition. First one, the staff is a staff who are in the production process, the staff, or the population who participate in labor market are both employed and unemployed. มีงานทำไม่มีงานทำ with this population, if we separate the population in two groups, we in terms of economics or labor economics, we just have two groups, employed and unemployed in population that age greater than 15 years old. 3. Workforce in terms of labor. Amount is amount of physical, mental, how intelligent they are, and social effort มีความพยายามหรืออะไรคะฝีไม้ลายมือเนาะ capability or capacity or competency used to produce good and service in economies มีฝีมือแค่ไหนในการผลิตสินค้าใช่ไหมครับ and last one is human resource in terms of different occupation. They are different, they can choose the job, right? And the segment of age, gender, education, we call demographic, and socioeconomics. Skill, it's skill. It's wrong, yeah. Why is labor significant in economies or in economics?
economics is เศรษฐกิจใช่ไหมคะและเศรษฐเมื่อเติม s ก็เป็นเศรษฐศาสตร์ is economics. Okay. We have two view input and user. First is input view. Input, okay, input, what is it? Is a complementary factor. Remember, K and L both are complementary. ต้องใช้ไปด้วยกัน between capital and labor คนกับเครื่องใช้ไปด้วยกันโอเคนะคะหรือบางทีเราก็จะเป็นคนแทนเครื่องก็มีหรือเครื่องแทนคนก็มีนะคะ Among labor force they are not perfect substitution inputs that I said K and L sometimes they substitute sometimes they cannot sometimes they complement okay and in user view entrepreneurship in firm okay user okay their objective could be maximize profit maximize output and minimize cost so in this view is employer and this will this employee right okay from now on we have to think about the customer view in the customer view of the employee there is employee okay or staff of a worker okay is worker in the organization they also be a customer in the commodity market as well because they have to eat they have to use so they have to buy the commodity and service in commodity market so after they consume or consumption we know that the expense in the commodity market will drive GDP right this expense is consumption because we know that GDP is equal to consumption plus investment government expenditure X and M okay export import in this factor customer is one of consumption next we're going to talk about the importance of labor economics labor economics is one of the problem we know that many problems connected to the labor market for instance unemployment for instance the minimum wage the bargaining power from employer employee and next is MPL or labor productivity we can measure the MPL through by the hourly wage or hourly output of the country economy and in the big picture the employee productivity are connected to GDP because more of MPL they will earn more because employer will pay the wage or money right and then they use money to expand and consumption and yes consumption here nowadays if consumption greater GDP is higher next the importance of labor economics on the two view that very easy supply and demand supply of labor depend on wage and other factor for instance the safety career path happy workplace this is the main factor that supply of labor or employee concern they concern lots of things here safety maybe insurance okay staff will concern about this and next is demand for labor is the story of employer
okay employer will think about what is the cost that they have to provide to employee, right? About safety, career path, or happy workplace, right? This is the employee and employer. And after the employer provide this, employee will engage ก็คืออะไรคะยังคงอยู่กับองค์กร engagement okay? engagement here if engagement increase then turnover decrease ใช่ไหมคะการลาออกก็น้อยลงใช่ไหม and then turnover decrease the cost of production will decrease เพราะว่าหลายคนก็เป็นไงคะไม่ได้ลาออกคนก็ต้องมาฝึกงานกันใหม่ต้นทุนก็ไม่เกิดขึ้นทีนี้มาดู employer กันบ้างตัว demand for labor is derived from demand มันเป็น derived demand หรือ demand ต่อเนื่องจำได้ไหมคะใช่ไหม from demand จากไหนจาก commodity market ใช่ไหมไอ้เจ้าตัวถ้าหากว่าเรามี higher demand for commodity then the employer will be have a higher demand for labor ใช่ไหมถ้ามี demand ในสินค้ามากขึ้นก็จะมี demand ในการจ้างงานมากขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะเราก็เลยเรียกว่า derived demand ค่ะเรามาดูชีตนี้นิดหนึ่งนะคะถ้าเราตอนนี้นะคะเราอยู่กับ demand demand ใน supply เนี่ยหรือเรียกว่า labor economics เนี่ยนะคะเราแบ่งออกเป็นฝั่งง่ายๆเลย we separate into factors supply and demand ง่ายๆเลยนะคะเมื่อไหร่มีคำว่าตลาดเนี่ยมันก็จะมีคำว่า demand and supply แต่ตอนนี้มันเป็นตลาดอะไรคะแรงงานนะคะ labor market S คืออะไร supply of labor นะคะ supply of labor and demand is demand for labor okay and supply of labor is อะไรคะ staff ใช่ไหมคะ the finally or the end of the objective is engagement มี we happy workplace นะคะ supply worker ก็อยากจะเป็นไงอยู่อย่างผูกพันต่อองค์กรมีความสุขในขณะที่นายจ้าง demand for labor เป็นไงคะ demand for labor ก็บอกว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะ minimize cost and maximize profit นะดังนั้นสิ่งที่นายจ้างกับลูกจ้างต้อง negotiate กันเนี่ยก็จะต้องเป็นเรื่องนี้นะคะอยู่เสมอนะคะอย่างที่เราทราบนะคะ demand for labor is derived demand นะ from demand of goods and service okay. Move on the national income. What is the national income? This is income from Thailand, right? The million of baht. This table show the figure that in each item we going to talk about the each item compensation of employee. What is it? คืออะไรคะค่าชดเชยใช่ไหมชดเชย the compensation from the quit the job ออกจากงานก็จะมีเงินชดเชย for instance we call compensation okay or injure in accident some accident they have to pay employer have to pay for compensation สำหรับพิการสำหรับป่วย and next income from unincorporated enterprises คืออะไรคะก็คือธุรกิจที่เป็นไงไม่ได้จดทะเบียนเห็นไหมแต่พวกนี้เยอะใช่ไหมคะ for instance startup SME that illegal ยังไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมมันก็จะมี income จำนวนหนึ่งเยอะเลยเห็นไหมคะนะคะ1,400 ล้านเนี่ยเยอะเลยค่ะ income from property คืออะไรก็คือสินทรัพย์ใช่ไหมนะคะเป็นพวก land building for instance income ค่าเช่า right rent or saving of corporation and government enterprise ค่ะนี่ก็ค่ะก็เป็นเงินเก็บใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นเงิน saving แล้วก็ direct tax on corporation if they have a good performance they will pay the tax or corporate transfer payment อย่างเงี้ยคะ transfer เงินโอนนะคะ transfer from corporate ค่ะถือเป็นเงินโอนมีอะไรบ้างจำได้ไหมนะคะเรียนมาแล้วนะ general government income from property and entrepreneurship
and interest on public debt หนี้สาธารณะก็เป็นดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น interest นะคะหรือว่า interest on consumers debt นะคะก็จะมีลูกหนี้ใช่ไหมก็คืออะไรคะดอกเบี้ยจากหนี้สินนั่นเองที่รัฐบาลทันโทษแบงก์นะคะเก็บ all of item here summation of all items we call national income okay national income okay see the national income from 2001 to 2010 right in the we can compare to another country and compare in each year okay comparative advantage by column by item and item มีการเปรียบเทียบระหว่างไอเทมกับไอเทมก็ได้นะคะว่าอะไรมันมากกว่ากันน้อยกว่ากันใช่ไหม comparative นะเพื่อจะดูอะไรคะว่ารายได้ของประเทศเรามันมาจากเซกเตอร์ไหน from which sector is most of the national income 2001 to 2009 เห็นไหม9ก็คือตัว predict นะคะตัว predict ค่ะซึ่ง we see that the national income will increase เห็นไหม from 3 to 4 to 5 to 6 เห็นไหมคะก็มีเทรนด์ที่ increasing rate okay the labor economics this study of economics behavior between employer and employee when we talk about employer they need to achieve the maximize profit right or the minimize cost right while employee they need to maximize utility and maximize wage for instance and maximize bonus for instance okay maximize profit right and minimize cost okay employee okay what is it is maximize utility is happy workplace remember and maximize wage they try to negotiate with the employer that try to have a higher right so behavior from employer and employee we call negotiation หรือการต่อรองค่ะ talking about the participation okay see this participation in labor market the participation means the role of the firm decision making between employers and employee อีกแล้วเห็นไหมคะก็ไอ้การเจรจาต่อรองหรือกิจกรรมเหล่านี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในตลาดแรงงานนะที่เราเรียกว่า participate ก็คือมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะเช่น for instance the wage policies ค่ะ employee wage policy and other mechanisms that enhance productivity อะไรคะ productivity คืออะไร productivity we can measure productivity by MPL remember MPL นะคะ and when we talking about type of hiring we have around 4 types depend on type of manufacturing or type of manufacturing size ใหญ่แค่ไหน manufacturing ใหญ่เล็กเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ is depend on the division of labor ความถนัดของ labor หรือ white and blue color white is office man blue is man in the factory เป็นพวกคนงานนะคะ Next is a type of hiring when we talking about the hiring we have to think about which characteristic of the manufacturing okay first one is capital intensive
capital intensive is focus on the capital rather than labor, right? Is here. Okay, use the machine, use the electronic, blah blah, rather than labor. Okay, we call capital intensive. Next is labor intensive. We use the labor force, handicraft, rather than the machine. Okay, and next is changing in employment status from entrepreneur to employees, level of independence behaviors. From entrepreneur to employees, level of independent behavior คืออะไรคะก็บางครั้งใช่ไหมคะก็มีลักษณะของการเปลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง from employer to employee employee to employer depend on characteristic บางทีก็เป็นไงจากลูกจ้างเฉยๆก็มาเป็นผู้ถือหุ้น from employee become the stakeholder and then become the entrepreneur ค่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะคะ next is administrative and regulation problem มันก็เป็นไงปัญหาของนะในออฟฟิศมีปัญหาอะไรบ้างมันมีปัญหาอะไรนะคะ in general the general problem is absent ใช่ไหมคะขาดลามาสายเนาะ change job especially nowadays Gen Z Gen Y they change job from 1 year any kind of job that they cannot select to fit with the life with the lifestyle ใช่ไหมเปลี่ยนงานที่มันไม่เข้ากับชีวิตของตัวเองนะคะ or นี่ค่ะคำนี้คือคำว่าอะไรคะ disobedience ก็คือไม่เชื่อฟังใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปัญหา in general ค่ะ instability here instability and mobility problem ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรนี่เลย location ใช่ไหมทำงานในเมืองนอกเมืองนะคะ rural or urban is problem about location type of factory related to production ก็จะมีขนาดหรือประเภทของโรงงานนะคะมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นปัญหาของการเป็นไง mobile ใช่ไหมมันก็มีการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะมีการขยายโรงงานเป็นต้น for instance and finally อันนี้ปัญหาคลาสสิกอันนี้คลาสสิกมากก็คือ efficiency and wage นะคะ we do not know that MPL and wage are equal or not what they pay that they gain or not what the employer pay what the employer gain ก็คือสิ่งที่ employer จ่ายไปเนี่ยมันได้มาซึ่งผลงานเท่ากับค่าจ้างหรือเปล่านะคะ okay that we going into looking the big picture if we see the total population in Thailand 66.32 million person they comprise of the population that age less than 15 ใช่ไหมคะอายุน้อยกว่า15ก็ยังไม่ได้เข้าสู่ตลาดแรงงาน and then another group is age greater than 15 years old นี่เลยคือกลุ่มของวิชาเรา okay total is 51ใช่ไหมมีตั้ง51ล้านคนค่ะ and in this number we comprise of or we can separate into group first is labor force who going to participate in the labor market another group is outside labor force คืออะไรไม่ใช่ labor ในตลาดแรงงานก็เพราะอะไรอายุมากกว่า15 if they age greater than 15 but they do the household work ใครคะ the mother right mom mostly is mom and มากกว่า15ก็จริงแต่เป็นไงยังเรียนหนังสือ you still study at the มัธยมปลาย or secondary school and maybe university master degree doctorate degree right and others ก็อื่นๆแล้วล่ะใช่ไหมนะคะก็ตกงานทั่วไปหรือ aging or aging people maybe this table
shows the median age is age at a half position from high to low median คืออะไร is median or มัธยฐาน in Thai median is the 50% of position โอเคเราจะไม่สนใจค่าเฉลี่ยแต่เราสนใจตำแหน่งตรงกลางโอเคตรงกลาง if the data is non normality ถ้าข้อมูลมันไม่ normal แล้วไม่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย x bar เนี่ยนะคะตรงนี้อันนี้ normal this graph show normal is x bar or mean is equal to median but if the data is non normality ถ้าเป็นเบ้แบบที่จันวาดนะคะ non normality we have to see the median okay what is it is population from 2010 to 2013 and the figures show the number of population that age from 0 to 14 years 15 to 59ใช่ไหมก่อนเกษียณ and then หลังเกษียณ greater than 60 dependency ratio คืออะไร child aging median plus multiply by age okay gender ratio male per 100 female ผู้ชายต่อผู้หญิง100 คนนะคะ we see the number okay see this this oneเห็นไหม notice that เป็นไงคะ aging society right เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม and what else did you see wow what is it เด็กเป็นไงคะน้อยลงเรื่อยๆ right decline of number of children and increase of aging คล้ายกันนะคะ aging and aging in general เขาก็จะนับคนที่อายุ40ขึ้นไปก็เรียกว่าเป็น aging แล้วตรงนี้นะแต่อันนี้คือ60ขึ้นไปซึ่งก็ทับซ้อนกันนะคะมีพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่แต่เอาละนะ by the way they increase rate okay increasing rate เนาะ and then วัยแรงงานเป็นไงก็เพิ่มเหมือนกันเนาะแต่เพิ่มไงคะทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหม 45,000 46,000 เองเห็นไหมคะ okay this figure you will learn about a trend and staff that participate right staff or worker มีจำนวนแรงงานมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะแล้วก็มีคนที่เป็นไงสูงวัยมากน้อยแค่ไหนนั่นเองเนาะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ next is what are presented by this statistic มาเรามาดูรูปนี้กันนะคะมันมีอะไรบ้าง this the keyword that you have to know and can understand first is population structure เห็นไหมคะ this is population structure in Thai okay fertility คืออะไรคะ fertility rate อัตราการอะไรคะเจริญพันธุ์ right fertility rate เป็นไงคะ 1.58 อัตราการเจริญพันธุ์ก็เป็นไง rate ก็แปลว่าเป็นอัตราถูกไหม 1.58 แปลว่าอะไรเดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะ next we have to learn about this and อัตราการคุมกำเนิด contraceptive rate เป็นไง100 คนก็โดนคุมกำเนิดไปซะ 78.4 คน right 78.4% okay birth rate อัตราการเกิด death rate okay national increasing rate อันเนี้ยมันคืออัตราการเกิดที่เป็น national นะ national increase หมายถึงคนที่ได้สัญชาติไทยนะคะ both
Thai and non-Thai nationality. Next, the figure 2018 ทีนี้ในปี 2018 ก็เจอว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ปีอะไรคะเมื่อกี้ปี2560ปีไหนคะไปคิดเอาเองนะแล้วนี่ปี 2018 คริสตศักราชนะไม่ว่าจะนำเสนอยังไงเราก็ต้องรู้เรื่องใช่ไหมมาดูกันค่ะ labor force อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ labor force นะเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ตอนนี้พรีเซนต์เป็นล้านคนก่อนแต่เดี๋ยวเราจะต้องทำเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะเรามาดูอันแรกนะคะ labor force from 66% around 66 million ขอโทษ million ก็คือ66ล้านคนเนี่ยมี labor force อยู่เท่าไหร่56ล้านคนนะคะแล้ว workforce ล่ะ labor force หมายถึงอะไรคะแล้ว workforce ต่างจาก labor force ยังไง labor force is the population that they have age greater than 15 years old right ก็คือคนที่อยู่ในวัยที่เป็น labor แล้วแต่ work อยู่เท่าไหร่เข้าไปอยู่ในตลาดแรงงานคืออยู่ในการจ้างงานเนี่ยอยู่ที่38.15 เท่านั้นเอง right and what else not in labor force 18ใช่ไหมก็ไม่ได้เป็น labor force ก็เพราะว่าอายุต่ำกว่า15ปีนั่นเองใช่ไหมคะ not in labor force แล้ว employedอยู่เท่าไหร่37 37 unemployed นี่อันนี้ชัดเจนค่ะคือตกงานนะคะนะ.47 seasonal unemployed คืออะไร seasonal ก็คือฤดูกาลมีการจ้างงานตามฤดูกาลเหมือนพวกเกี่ยวข้าวนะคะทำนาพวกเนี้ยก็เลยจ้างตัดอ้อยพวกเนี้ย seasonal unemployed ก็คืออะไรคะไม่จ้างงานในฤดูนั้นๆเช่นไม่ใช่หน้านาก็จะเป็นไงว่างงานไม่ใช่ฤดูตัดอ้อยก็ว่างงานโอเค seasonal unemployment household work ก็คือทำงานบ้านนะ child and aging เราเริ่มเห็นแล้วนะตรงนี้เริ่มไม่อยู่ในตลาดแรงงานแล้วนะคะเห็นไหมคะ study and others okay. 2017 the population structure they waiting to participate in market 37.89 รอเข้าสู่ระบบงานรองานอยู่นะคะและถูกจ้างเท่าไหร่ employed เติม ed คือถูกจ้างถูกไหมคะ37 unemployed for around 4 แสนคน right 4 แสนคน right เท่าไหร่คะ seasonal unemployment 3.24 100,000 right แสนคน 100,000 100,000 okay unemployment increased by 0.2% นะอัตราการว่างงานก็เป็นไงคะ increased นะ increased compared to that 2016 นะก็เขาต้องมีจุดอ้างอิงของปีที่แล้วถ้าเราใช้ปีนี้เราก็อ้างอิงกับปีที่แล้วโอเคนะคะ The population in Thailand from ไม่ต้องสับสนนะคะเดี๋ยวพศเดี๋ยวคริสตศักราชนะก็ต้องขออภัยนี่ This is from website Thailand okay the year 2560 to 2579 this is predict right this is predict นะคะเป็นการ forecast แล้ว forecast they forecast that the population in the summation of population will increase a little and decline right
and the aging is increase and increase, and the workforce is no, there's decrease, right? Decrease, and the children will decrease. dependency ratio ก็คือพวกไหนคะยังไม่ได้ทำงานนะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นคนแก่ก็ตาม dependency ratio is increase ไหม impact of ASEAN integration to demand for labor in 9 industries เรามาดู by industries กันบ้างนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ we see that the ASEAN economic community 9 industry นะ in 10 country ใช่ไหมมี10ประเทศใช่ไหมคะอาเซียนแต่ว่ามี9อุตสาหกรรมนะ commodity free trade this is the situation service free trade free investment transfer flexible investment transfer flexible labor mobility อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอาเซียนแล้วมันก็กระทบต่อ demand for labor ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการค้าเสรีเหล่านี้นะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สีแดงไว้นี่ก็คือวิชาเราเลยถูกไหม flexible labor mobility leads to ASEAN labor market and ASEAN demand for labor and related to domestic demand for labor มันก็ต้องกระทบกันไปหมดถ้ามันมีการ mobility from country to country that affect the domestic demand ใช่ไหมคะ This figure show the country has maximum and minimum number of population see that Thailand is เป็นไงคะจำนวนประชากรก็ถือว่านะเป็นไหน maximum is Indonesia right maximum Indonesia the second rank is Philippines right and then Vietnam and then Thailand number 4th rank in ASEAN okay ก็ถือว่าเยอะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นไง more of population more of mobility This figure present the population in ASEAN again นะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าโชว์ให้เห็นถึงจำนวนประชากรนะคะแล้วก็มีอัตราการแลกเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้ก็มองเห็นว่า we see that the number of population the change in forex right the exchange rate and the GDP which country is highest GDP which country which country you can figure it out by yourself okay finally this slide is like a post test that try to test you that you understand or not okay this like quiz A. Mr. Smith is a millionaire. He graduated from economy school and run his family business. What is Mr. Smith's status? Status of remember the status here. Okay, this status. Okay, and B. Mr. Brain was fired from publishing company. Fired is quit, right? Now he's looking for a new job. What is the status of Mr. Brain? C. Mr. Cho was paralyzed,พิการ right? From an accident last year. What is his status? And finally, Mr. David accepted the early retired project after he has been worked for 20 years. Which Mr. David's status? Okay.
This is all of chapter 1. Okay.